Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, teman-teman ya. Untuk hari ini kita akan mereview USB adaptor atau USB wireless, produk dari Tenda model W311MI. Nah, ini produk lumayan spesial ya, karena dia beda dari yang lain. Ini yang versi wireless nano, jadi ukurannya kecil dan tidak ada antena. Dia antenanya sudah ada di dalam. Oke, seperti ini packaging dari produknya ya. Nah, dari bungkusnya kecil, sekitar 5-7 cm mungkin ya, nggak sampai satu korek gini tingginya ataupun lebarnya sama. Oke, ini produk dibanderol dengan harga 50-100 ribu ya. Ada di toko e-commerce, Tokopedia, Shopee, sudah ada. Dan sedikit penjelasan untuk ini ya. Fungsi dari USB adapter ini adalah untuk penangkap sinyal WiFi. Jadi untuk Anda yang laptop WiFi-nya rusak atau bawaan WiFi laptopnya rusak, bisa pakai ini solusinya, pakai USB ini. Atau perangkat PC komputer Anda yang belum ada penangkap WiFi-nya. Atau bisa juga mungkin Anda yang laptop atau PC-nya jadul, perangkat WiFi-nya belum sampai 105 MB per second. Produk ini sudah dilengkapi dengan speed 150 MB per second ya, kayak ini spesifikasinya. Oke, langsung aja kali ya, kita buka aja. Kita siapkan karternya. Coba buka ini, susah ya. Buka langsung ini aja. Nah, ini tampilannya dalamnya ya. Kita dapat kertas atau bisa dibilang ini buku kartu garansi. Dapat kartu garansi dari Tenda sama panduan pemasangan dengan bahasa Indonesia. Oke, ini ya. Oke, lanjut kita ke perangkatnya ya. Perangkatnya sangat berukuran mini sekali. Ukurannya segini ya. Kita coba ambil dulu. Nah, cuma segini. Nah, ya, jadi ini mempunyai ukuran sekitar mungkin tinggi 2 cm, lebar 1 cm aja ya. Dan di sini tidak ada kaset drivernya ya. Kalau yang lain-lain kan ada kaset drivernya. Jadi di sini cuma ada buku panduan, kartu garansi, dan unit dari ininya. Desainnya unik ya, sangat mungil, kayak punyanya mouse wireless. Dan ini juga bisa support ke Windows 7, 8, 10, 11. Windows Vista juga bisa. Support juga untuk 32 bit dan 64 bit. Oke, langsung aja ya. Kita praktekkan untuk pemasangannya ya. Kita coba ini ya. Untuk pemasangannya sih simple ya. Kita tinggal colokin aja. Jadi tanpa driver ini keterangannya. Ini kebetulan PC saya atau laptop yang saya buat PC ini, dia
wifi nya internalnya rusak, jadi kayak gini, jadi nggak bisa wifi saya. Oke, saya coba colokkan dulu di sini. Sebentar. Oke, langsung masuk installing gini ya. Nah, dan langsung gini dia, teman. Dia langsung keluar setup, jadi kayak CD drivernya gitu ya. Coba nanti langsung kita runs. Langsung kita klik run setup, kita klik satu kali. Kita yes, keluar kayak gini. Langsung instalasi driver, jadi kita tanpa masukin kaset atau kita download driver udah langsung bisa ini kayaknya ya. Kita tunggu beberapa detik atau mungkin menit. Sambil menunggu kita cek di hardware-nya ini ya. Ini jadi sangat kecil ya, dia sama sekali tidak mengganggu tempat atau apa. Jadi selain nggak makan tempat, dia kalau dipakai di laptop dibawa kemana-mana juga nggak mengganggu gitu, enak. Ini langsung, dan dia langsung kedeteksi ya. Nah, oke. Nah, ini tak coba masukin password saya dulu. Mantep ini, lumayan recommended ya kalau di harga segitu. Saya masukin password saya dulu. Bentar, salah. Dengan harga 50 sampai 100 ribu dapat speed 150 MB. Sudah lumayan ya. Dan dia juga desainnya bagus, mungil, nggak makan tempat. Oke, coba wifi sudah tersambung ya dengan wifi saya. Oke, kita coba buat browsing. Kita coba buka YouTube. Ih, mantep sih. Nah, jadi langsung ya dia prosesnya langsung ditinggal tancap aja ke USB, terus langsung dia akan keluar setup untuk install drivernya secara otomatis. Oke, jadi langsung setelah terinstall dia akan langsung keluar, bisa mendeteksi wifi nya, jadi nggak perlu ada instalasi dari kaset ataupun kita download ya. Menurut saya sih work ya. Kalau harga 50 sampai 100 ribu, kita nggak usah repot-repot download driver ataupun masukin CD kaset driver untuk instalasi drivernya. Dan mantap lah ya ini produk dari Tenda W311MI. Oke, sekilas segitu aja ya. Untuk teman-teman yang merasa terbantu, tolong dibantu juga subscribe-nya, di like. Terima kasih, semoga membantu.